A'r beirniad wedi cael tipyn o ben tost fynd. Mae wedi bod yn crafu pen. Cai Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn gwmni fi o hyd. Cai, wedi Steve yna nawr yn dod jyst cyn i ni ail ymuno'r gystadleuaeth yma. Dwi'n wedi cymryd gymryd o hyn o amser drwy'r bore? Na, dwi'n meddwl hwn di'r clas un o'r rhai cwetau beirniadu. Wedi cael bach o chwsfa yn y clas yma, swn i ddweud. Ond wedi tynnu ar hyn o bryd y ddwy fwyaf i'r brig. Ie, mae'n ddipyn o ffram da yn y cyntaf yma. Mae'n power a hyd. A wedi gam i oed hefyd. Wel yn union, maen nhw dal yn wartheg ifanc ydyn nhw. Maen nhw seis da nadw ar y teg wedi troi allan yn wych. Dyna ni, dwi ddim yn sic. Drychwch arno fe. Ydy. Andrew Burnett o Upper Spittleton Farm yn Stirling. Wedi teithio lawr o'r Alban i wneud y gwaith a mae'n fraint yn dwi. Yndi, mae'n arders yn llawer o bobl yn cael y cynnig. Na. Mae'n eigon yn beirniadu o pen arall tu allan o'r ring. Mae'n un peth dweud o tu allan, mae'n peth allol arall. Mae'n wahanol stori fan hyn, yn dwi. Yndi. A mae rhwng 2816 a 2819. 2816 mae hon yn hyffer oeddo'r teulu Jones o Henffordd, Sherry Olivia. A wedyn 2819 mae hon yn dod o Pentir, Bangor. Mr Sean Jones, Ampertain Orchestra yw enw honna. So mae'n frwydr rhwng Gogledd Cymru a Henffordd. Ti'n gweld i'n mynd? Ti'n gweld i'n aros fel maen nhw nawr? I fod yn nes, mae wedi newid ambell un yn y classes gynharach, ond dwi'n siŵr os neitho newid. Gael mi weld yn siŵr iawn. Na, mae'n cymryd i amser, mae'n dod nôl i edrych o'r tu blaen. Ynddi. Sy'n llawer rhwngthyn nhw i fod yn onest na gwaith. Yw e mynd i'w newid nhw? Na, gyw, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, na. Dos am lot i'w... Sy'n nhw'n neud eitha par. Yn bydden nhw te. Yn bydden nhw. Na, mae am sticio gyda'i benderfyniad, dwi'n meddwl. Odi wir. Ynddi, odi. A wobr gyntaf yn y dosbarth yma mynd i'r teulu Jones o Henffordd a'r heffer Sherry Olivia. Hon Cai nawr yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth a... Bydd. Bydd hi'n berig? Mi fydd hi'n berig, bydd. Bydd hi'n erbyn effrawd. Dipyn i hun, ond bydd e'n llawer rhwngthyn o'r ran seis. Mae'n seis da ni. Cai, am y tro, diolch yn iawn i ti. Braf cael dy gwmni di ac aros gen i achos mae'r bencampwriaeth ar y ffordd. Diolch yn fawr i ti.